Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni anhte aten kadun mi la nna, Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang ga ngu na ngai ga baw hpe lata tawn da hku re. Mungga ga baw hpe mung, Karai mungga gaw hkawhkam tara re ngu na ga baw hpe dai hku la da ai. Chyum daw hpe myit hte anhte yawng jawm hti sai hte maren, dai chyum daw kaw rawng ai ga si hpe la nna, ga baw hpe mung dai hku anhte jawm myit mang ga ngu na tsun mayu ai re. Dai jang gaw, dai ni anhte maga hku na ndai myit na chyum daw gaw, chyum laika gaw mahta nna, anhte myit wa re shaloi myit ra ahkyak madung gaw hkawhkam tara ngu ai ga re. Rai gaw, ndai hkawhkam tara ngu ai gaw kadai hpe tsun ai ta? Hkawhkam ngu gaw kadai rai, tara ngu gaw kadai rai ngu hpe anhte shawng jahpaw la ra hku rai nga. Rai gaw, hkawhkam ngu gaw, anhte galoi mung na ga i, hkawhkam ni a hkawhkam nga jang gaw, Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu, sumsing mungdan a hpanda madu wa ngu saga. Rai jang gaw, tara gaw hpa baw bai rai, yang tara gaw Karai Kasang a mungga hpe tsun ai re. Lai wa sai ahkying ten ga shaka dingsa prat hta gaw, Karai Kasang a mungga ngu hpe tara hku lam, tara hku n hkan n mai, n hkan ai ni mahkra katut sha na hku nan dai gaw sharin ai re. Rai tim, dai ni na anhte ga shaka ningnan prat du wa shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hpe kabu gara shiga ngu na hkap la. Rai tim, hpa mi nga nga dai gaw hkawhkam a tara re, ngu ai hpe dai ni anhte jawm myit na matu re. Rai shaloi gaw, ndai hkawhkam a tara ngu ai Karai Kasang a matsun maroi tara hpe dai ni anhte myit ai shaloi, anhte madat ai shaloi, nang gara hku madat ai rai, gara hku hkap la ai rai. Ndai hkawhkam tara re, Karai Kasang a matsun maroi re, Karai Kasang a mungga re, Karai Kasang shi a n-gup kaw na nan pru nna, shi a wenyi shadut ya nna, dai ni na ahkying ten hta ndai Chyum laika buk 66 byin hkra rai nna, Karai Kasang shi shabyin da ya sai. Dai lam mahkra hpe nang kaning di hti ai, nang kaning di madat ai, nang gara hku jai lang ai, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte matu grai myit yu ra ai lam re ai, ngu na tsun mayu hku re. Rai sa, rai shaloi gaw, ndai laman ngai jahkring hkring tsun byin ai. Grau nna gaw, anhte ndai Hparase wa ngu ga i, bat lapran, bat 3 ya nawku hte bat 6 ya shana na nawku hpawng hta ngai jahkring hkring tsun ai rai sai, ndai ga. Dai gaw hpa baw ta ngu ai shaloi, myen dapan lan chyung lu pyaw hpyit ai le pa le. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe gara hku madat la, madung gaw dai re. Kalang lang anhte gaw marai langai ngai a matu madat, nawku jawng sa ai, mungga sa madat ai, tinang na matu galoi n madat ai, marai langai ngai wa a matu madat ai. Ga sawn ya nang sara brang seng ning kaw na tsun taw nga ya, dai wora ning hpe tsun ai rai nga. Ya pyi dai hku myit taw nga ni naw nga shi. Ya, dai ni na mungga chyawm gaw, hpungtau ni hpe anut jaw dat re sai. Numhpung ni hpe awut jaw dat re sai lu. Wan rai re sai, aka sara e, ngai dai tsun dan mayu grai na sai re, sara ni hpe dai tsun shangun mayu grai na sai re. Maw, dai ni chyawm gaw, oh, shanhte sara shada awut hkat sai lu. Ga sawn ya anhte TKBC gaw, dai ni gaw, sara brang seng, sara ma lum naw yan sara lazuk hpe jaji awut jaw sai. Nang sara lazuk a matu mung madat ya n ra, sara ma lum naw a matu mung madat ya n ra, dai hpungtau ni a matu madat ya ma n ra, numhpung ni a matu madat ya ma n ra, ramma ni a matu mung madat ya n ra, na a matu madat ra ai, ngu rai nga. Hpa majaw dai hku ngu tsun na ta? Hkawhkam tara gaw guzale dat nna madat la baw amu n re. Hkawhkam tara ngu gaw nang hpe tsun yang, na matu re. Hpa majaw dai hku ngu na tsun a ta? Hkawhkam wa a matu nang gaw guzale n re majaw, nang gaw hkawhkam wa gawng malai n re majaw, nang gaw hkawhkam wa hkringmang ma n re majaw, nang madat la na marai langai wa hpe sa tsun sa hpyan dan na lam kaga hpa n nga, ngu ai hpe, dai ni ndai Karai Kasang a mungga gaw dai hpe tsun ai re. Hpa majaw dai hku ngu tsun a ta? Hpa majaw ning ngu na anhte myit nga a ta? Hpa majaw laman na nang wa tara agyi re, nang wa hkringmang langai mi re, nang wa Madu Yesu Hkristu a, Yehowa Karai Kasang a guzale re nga yang chyawm mi gaw, madat yau. Madat nna dai wa hpe bai, ning e, ya hte na, ya sara brang seng tsun ai mungga gaw, nang hpe nan tsun ai re lu i yaw. Tinang a matu galoi n shalawm la hku gaw, di na lam kaga hpa n nga ai, ngu ai hpe ndai kaw e mu lu hku re. Rai jang gaw, dai jaw anhte gaw mi hta tsun ai, gara hku madat la, gara hku hkap la, ngu ai shaloi myit yu shaloi, hpa majaw anhte jaw ai hku hkrak ai hku na, tinang a matu sha hkap la ra ai rai ta, ngu ai shaloi, mi anhte hti chyum daw gaw law, mai kaja amu galaw lu na matu re. Kaga n re. Dai ni ngai nang kaw sa du nna mungga madat la ai gaw, nye a matu mungga madat la gaw, mai kaja amu galaw na matu re. Lama na dai hku mai kaja amu galaw na matu, na matu madat la lama n rai jang gaw, hkawhkam wa a jeyang ai hkrum na matu. Dai hku lu. Ndai gaw anhte hti, ndai gaw, dai hku asan sha re, jeyang ai hkrum myit dai. Dai hte jahtum da majoi tsun jai n re. Karai Kasang a mungga hpe marai langai ngai a matu madat jang, jeyang ai hkrum ai, dai a matu byin wa na re, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ya anhte dai ni gaw lut lut sara brang seng tsun ai hku ma n re, myit na chyum daw hpe sha, nang langai, ngai langai hku na myit hkungga lut lut lat lat myit dat yu ga. Mai kaja amu bungli a matu mungga hpe madat la na i? Jeyang hkrum na matu madat la na i? Rai gaw, hkawhkam a tara ngu ai ndai gaw, hpa baw a matu dai ni anhte a matu shangang shakang ya nga kun, ngu ai lam ni hpe, ya ngai nang kaw n tsun sai. Tinang na tinang lut lut lat lat Karai Kasang a mungga hpe myit shajaw la ga, ngu na dai hku tsun yu hku rai. Rai gaw, dai ni lam ni hte seng na anhte myit wa re shaloi, langai hkawhkam labau laika, daw kaba 16, kaji 14, kaji 18, ndai gaw anhte yu yu ga, shi a tara hpe hkawhkam tara shatai nna, mai kaja ai byin u ga matu, Karai Kasang lajang ta hpe tsun ai yawng, ya anhte myit wa shaloi, myit ngai tsun sai, lut lut lat lat myit ga ngu na tsun ai re majaw, ning ngu myit wa shaloi, ndai chyum daw hpe sa myit dum ga. Rai gaw, dai gaw hpa baw tsun a tang, Abraham a ntsa e tawn da ai, Yehowa Karai Kasang a mungga ngu ai matsun maroi tara gaw, kasha Isak a prat hta dagam da let, dagam shagrin da nu ai. Langai. Hpang langai gaw hpa baw tsun a tang, Yaku hpe jaw da ai ga ndat, hkawhkam tara ngu ai Yehowa Karai Kasang a matsun maroi gaw, Israela amyu ni a matu brat dingsa na hkawhkam tara, shi a mungga ngu nna ga ting hta e dan pru nga u ga, dai re. Dai ni anhte myit dum ai gaw, dai re. Anhte myit myit tsun ai hte maren, anhte myit ai shaloi, dai hpe jawm myit na matu re. Ya, ndai lam hte seng na, raw sha bai tsun da gaw, Shakawn Kungdawn 105 kaji 7 hta mung, dai hku tsun dan da ngu hpe mu lu ai. Rai sa, rai jang gaw, lama na anhte ndai hku dagam da ai, Abraham, Isak, Yaku ni kaw na hkrat wa ai, lui wa ai, Karai Kasang a sung htum ai mungga ngu ai, hkawhkam tara ndai hpe i, dai tara hpe Shakawn Kungdawn 1 kaji 2 gaw tsun ai, dai tara hkawhkam tara hpe hkan nang ai lam gaw mai kaja lam re ai, dai gaw a lu ai lam re ai, rai timung, dai hpe lama n hkan ai rai jang gaw, Shakawn Kungdawn 70 78, kaji 10 kaw na 11 du hkra, anhte yu ga, lama n hkan ai rai jang gaw, Yehowa a Karai Kasang a dai ni du hkra prat dingdawng e shagrin da ai amu ndai hpe e, myen hkawng ai chyeju kan ya jat e, malap mali galaw ai ni tai nga ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe e malap ai ni tai ai. Kaning re chyeju ni rai ta? Egutu mung ngu ai mayam prat kaw na mauhpa amu galaw let, Yehowa Karai Kasang nang hpe woi la lam hpe nang malap sai, ngai malap sai. Ngai ngut jang, ndai Zu-am ngu ai prang kaw e manu mara re tsinyam tsindam hkrum ai, machyi makaw hte ana ahkya zinli hte hpyen e zingri ai kata kaw nanhte galoi nga ahkying aten hta hkye la hpe nanhte malap sai. Ngut jang, nawng hkyeng hka hpe lahkawng brang tina, hkye la amu hpe nanhte tinang ngai malap sai. Shana gaw wan shadaw tai, shani gaw sumwi shadaw shangnip shatai nna, lam woi ai Yehowa Karai Kasang a mungga ndat hte byin wa lam ni hpe nang malap sai, dai hku hkye la lam hpe nang malap kau nit dai. Manu mana hpang gara nga ahkying ten hta lunghkrung ntsa kaw na lu hpa ntsin jahkrat ya lam ni hpe nang malap sai. Hkawhkam tara n hkan yang tsun, hkawhkam tara ngu Karai Kasang a mungga hpe anhte kalang rang manang wa matu sha madat ai shaloi gaw, dai ni mahkra tinang gaw byin, tinang byin ai lam gaw dai re, ndai amu gaw hkawhkam tara re hpe nang gaw ningdang nit dai. Shaloi hpa baw byin ai, yubak gaw nang galaw nit dai, yubak gaw nang hkrum nit dai, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai hku n byin u ga matu, Esaia myihtoi laika, daw kaba 42, kaji 4, kaji 27 hta tsun ai, Yehowa tara n-gun gade kaba tim hkan ai ni n kangka ai majaw, Yaku hpe hpya lu hpya sha ni tai wa na myit dai, nu wi. Yaku hpe hpya nga yang kadai hpe tsun ai? Israela amyu, Yaku ngu gaw Israela amyu hpe tsun. Lam na anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang a hkawhkam tara hpe n madat yang, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe hpya sha gaw nang re ai, kadai n re ai, ngai re ai. Kaga hpe hkum sa tam taw sa. E, wora wa, i, ga zawn, ningbaw kaba wa, hpyen du wa, Laban wa, sut du wa, dai ningbaw ni rai nga, hkum sa tsun nang nan re ai, ngai nan re ai. Dai re, dai hku she nga lu, mungga gaw, ngu nna Israela amyu hpe damya a lata da ap ai wa re da, dat yu. Tinang a amyu sha ni hpe n hkru n shep ai ni a lata kau ap kau hte bung ai. Hkawhkam tara n hkan jang yaw. Ngu nna hpa baw naw tsun a tang, Yehowa tara hpe madat n hkan ai gaw, yubak a mahtai ngu hpe dan dan leng leng, na a prat ting hta mu lu na re. Na a prat ting hta ngu gaw, ndai mungkan ga e hkrum sha zawn, aw, nang e du wa ai shaloi mung, dai a matu nang gaw hkrum sha na re. Dai a matu tara je wat ai katut na re lam hpe, Esaia myihtoi gaw dai hku tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai zawn re hkawhkam wa tara hpe e madat shalai kau ai ni, manang wa matu sa madat la ai ni mung n tai u ga. I, tinang nan madat la na, tinang nan Yehowa tara hpe hkan lu ga matu gaw, Shingran laika daw kaba 14 kaji 7 hta hpa tsun a tang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga u. Dai shaloi hkawhkam a tara hpe nang chye na, ngai chye na, ngu nna hpung shingkang hpe shagrau mu, gade a hpung shingkang, masha a hpung shingkang hpe n tsun ai. I, mi anhte Yaku a laika gaw tsun nga, masha a myi man pa na matu galaw ai amu mahkra gaw, hkawhkam tara hpe nyet ai amu re ai. Dai gaw mai kaja amu hpe n lu galaw majaw, yubak shabyin ai ngu na tsun da ngut sai wa. Dai majaw, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mahtang shagrau mu, shi a tara dara ahkying gaw ni wa sai re ai majaw, de a matu sadi nga mu, sumsing mungdan, ginding aga, namuk dara hpe hpan da wa a tara hpe mahtang nawku mu. I, marai langai ngai mi a ga hpe nawku na matu n tsun ai. Marai langai ngai wa hkang ai kata gaw hkan na matu ma n tsun ai. Karai Kasang, shi hkawhkam wa a tara hpe madat la nna, dai hpe nsen kaba mahtang shapraw mu. Dai ni gaw grai byin ai law ngu na, anhte byin ai ngu hku n rai sha, ga zawn TKBC nawku hpung ni gaw mai kaja amu bungli ni byin wa jang, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang gaw a nga law ngu na marawn ai maga de rai ra ai. Dai wa byin na, ra wa woi awn wa byin na, dai wa kung ai majaw n re ai, ngu ai hpe, dai hkawhkam wa tara hpe nsen kaba hte shapraw u. Dai gaw, dai ni anhte hkawhkam wa tara ngu ai Karai Kasang a mungga hpe hkan nga ai kumla a npawt re lam, shi a tara re ai, shi a tara ngu hpa baw, Karai Kasang a mungga re ai. Karai Kasang a mungga ngu hpa baw bai tsun ai rai, Yehowa Karai Kasang shi a matsun maroi ga re ai. Dai matsun maroi ga gaw hkawhkam tara re. Ndai hpe anhte jaw hkra, tinang a matu nan madat la, kaga wa matu hkum sa madat, kaga wa matu sa madat na rai gaw, nawku jawng mung hkum sa, hpa majaw yubak tai nga nga gaw i, kaga wa matu madat na jang gaw, tinang a matu sa madat la, rai nna, anhte gaw galu kaba wa ga, ngu, ndai hku mi ga sawt let ai hpung di ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u.